Into ebuhlungu ukuthi as black people we have forgotten who we are and we have become embarrassed of who we are. Sidlala belungu, siyamhleka uBabes Wodumo ukuthi akasazi isiNgisi. Wena umlungu wakho uyasazi isiVenda, njengoba kwawena nje ungasazi. Mengabe kodwa kufika i-French noma i-Italian, too sexy, sibheda kamnandi. Kodwa mekuwumuntu wakithi, lize lincome ngisho obheda isiZulu, lithi bakhuluma sex babantu babaseGoli, bathi bagqoka amacici. Bayagcoka tu. Ini nalaba enisidukisela iy'ngane? Ingane ihambe i-weekend eyodwa yeGoli, ibuye isisho mara tu. Mina ngadida umngane wami wale mntu batu wayeGoli one weekend, wabuye sesho mara tu, wakhohlwa ukuthi ukutuba kutuba kuphelile. Adeduka ngendlule tu. Kodwa ngokufakela umara. UThenjiwe the Comedian ukhuzibuya eThekwini namahlaya zokuhlekisa uziqhephuke. Phetha abangani bakhe. Umdura Eswatini's King of Comedy, uThando Mseleku, ubaba ka World Cup, noSandile Fly Motion Makhanya osemkantshubomvu kwezamahlaya eMzansi.